Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video. Hoy estamos en nuestra casita y acá, por el día, los gatos, nuestros gatos obviamente, que acá está mi hermano, no lo podemos mostrar porque ustedes saben que tengo un gato obviamente. Y acá no lo podemos mostrar porque está en su arenero obviamente. Pero sí lo que podemos decir, que acá está la puerta, hecha por nosotros. Acá está mi gatito que se llama Copito, y este Copito. Y sí, acá está Copito de nieve, obvio. Acá la comida, acá la cama, o sea, duermen acá, pues, y todo eso. Y acá tenemos armas, bueno, no tan armas. Esto, para pegar, una caja, una pelota, una bomba ya. No, una cámara, pero no, espera. No sé si se va a ver, pero no. Por eso. Una mini ladrón, la haya. Este es muy favorito, así que vamos a hacer una cosa. Vamos para conocer mejor a los gatos. Por mientras vamos a poner música. Y por mientras vamos a contar nuestras caracteres y personalidades que tenemos nuestros hijos. Empezamos por el Kotaro, así que vamos. Las cualidades de mi hijo son, son tímido, independiente, llorón, solitario, soltero. Y ahora vamos a pasar con el otro, así que, con el Copito, así que vamos a ver. Y este es agresivo, muchos, perdón, no independiente, no llorón, al tiro, es violento, ¿cómo se dice? Y se acuesta al tiro. Pues estas son como, y eso que nacieron el mismo día, o mi gato nació. Este es más grande, Ok, entonces este es más grande. Y el otro ya, sí. Así que ya saben. Así que vamos a hacerle un tour, así que vamos para allá. Y acá, por cierto, acá está el mayor, que estamos Fernando, que ya está viendo, ¿no? Así que vamos por el sur ahora. Bueno, así es por fuera, no tenemos ventanas, porque a veces estamos en. Ya, acá está la escalera, no tenemos porque a mí me da miedo, para pasar, la piña, y para pasar, porque no tenemos que pasar, son juventud con el Fernando, literalmente. Tenemos que pasar. Bueno, esa es la cosa. Bien, este me puedo usar. Bueno, y sí, son muy amigos, literalmente. Mira. Sí, son muy diferentes. Este es como muy dormilón. Y este muy así, ¿me entienden? Mira, escuchen. Espera. Escuchen. Y está groneando. Literalmente, si este parece que le encantó este peluche. Creo que le recuerda a su mami. ¿Y acá están juguetes? No, se escapa, no. Este es para tapar pulgas, literalmente. No, es para sacar. ¿Este es completo? ¿Con dos? ¿se recuerdan este juguete en Madonna? No. ¿Este es seguro? Pero tiene que salir Tom. Lo que tiene, ¿no? Sí, parece. Y más cosas. Telescopio, pero no funciona literalmente. No funciona. Pero más que este juguete que está acá. Literal. Mire, si mi hijo se quiere escapar del video, me da vergüenza. Literalmente. Vamos. Vamos a cortar porque siempre me gusta. O sea, no, este ya está. Sí, sobrino lo dicho. Mientras que en los gatos les voy a contar una cosa. Que son muy glotales con la comida. Es que y cuando llegamos, después comen. Y comenten si pueden comentar porque no sé si tengo activado los comentarios. Si tengo activados los comentarios, comenten de qué país nos ven. Nosotros somos de Chile. Así que no se quedan por decir esto. Somos de, no sé, de otro país literalmente. Sí. Con esto, los platitos antes de que veamos la y sí. Mira, si esta aquí no se cuesta, está cómoda. Mira, si este le hago cariño un poquito. Y yo me pongo acá. Barriendo, esperen, voy a poner una canción de gato. Sí, vamos allá, mira. Ahora, el rap de gato. Sí, son bien tímidos, literalmente. Y acá. Ay, no, qué suave. Bueno, me voy a sentar acá porque tengo los cojines conocidos. Mira, voy a hacer escaparse literalmente. Espera. Venga. Pero por Dios, ¿por qué no moriste? Este es muy agresivo. Así no.
literalmente. Decimos. Ay, se mueve. Mami, yo quiero tener algo. Sí, es mi mejor amigo, literalmente. Literal. Vamos a dejar a los Luisis acá. A ver qué hace. Sí, bien flojo el tío, ¿eh? Sí. Jajaja. Literalmente se escapan de acá. O de acá, mira. Literalmente, o si no de la puerta, o de acá, o a veces saltan acá, pero saltan para allá. Se va a cambiar. Sí. Sí. Ok, aquí salte. Bueno, digan la hora que vieron este video. Lo grabamos el 5 de la tarde con 5 minutos. Ahora son las 5:11. Ah, perdón. Este es nuestro himno nacional. ¿Vieron? Bueno, chao chicos, espero que les haya gustado el video, así que espero que me vaya bien en su año. Así que, chao, nada, espero que me vaya bien. Vamos ahí.